Aap, aallaqqaataani taajoqqilaarpakka peqataasussat, Danite qullalaartassuaat. Kian Johansen, Ilulissat. Niels Enoksen, Nuuk. Ortunnguaq Kaasta, Qaqortoq. Milu J. Frederiksen, Nuuk. Mikisuluk Eliassen, Ilulissat. Hans Peter Poulsen, Uummannaq. Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Aap, tamarmik piareersimalerput. Milan Reimer, Ilulissat. Innarluuteqarluni aamma taanna peqataassooq. Ja. Aakan. Siinu ilaati. Aap, massakkut Milan piareersimanngitsuulaarmat periarfissalerumaarparput aallarnissaanut, tulliinut aallaqataatinnissaanut, taava massakkut uku taajornikuusakka, taajoqqilaalerpakka, taajornikuuakka, aallariaannanngorput. Piareeqqapput. Femmimi kisitilerpunga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Arfineq-marlunnik qulingiluanut ukiullit aallartinneqarput ukuusut: Kian Johansen, Ilulissat, Niels Enoksen, Nuuk, Ortunnguaq Geisler, Qaqortoq, Milu Jørgen Frederiksen, Nuuk, Mikisuluk Eliassen, Ilulissat, taavalu Hans Peter Poulsen, Uummannaq, kiisalu Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Ja. Milanni kingusinnerusukkumut nuuppoq. Aap. Tassa Milan innorluuteqarsimagami. Taanna periarfissinneqassaaq kingusinnerusukkut. Tassa massakkut nukappiaqqat arfineq-marlunnik qulingiluanut ukiullit ilungersuattorujussuupput. Aaku pujoraluartoq ingerlasorujussuupput. Aakkua startnummer 30, tassa Mikisuluk Eliassen. Ilani qaangiavai. Nummer 27, Niels Enoksen, qaangertippoq aamma. Kisianni unammersuartorujussuupput. Nummer 19. Nummer 29. Nummer 29, nummer tassa Milu Frederiksen Nuumminngaanneersoq siuarpoq. Aap, Nielasiunerarpaat. Tassa Niels Enoksen Nuumminngaanniit. Apuunniupput. Tassa aana Niels Enoksen Nuumminngaanneersoq siulliullugu tikippoq. Taavalu tullia. Aap, paasitik qullartarpaat apuuttut. Aap, tassa pingasut apuuterikalapput. Hans Peter Poulsen, Uummannaq. Aap, tassa nummer 4, Hans Peter Poulsen, Uummannaq. Petersen aamma tikiliippoq. Qaqortuminngaanniit. Ilulissaninngaanniit. Kian Johansen, Ilulissat. Isiginnaariat nuannattupilussuupput. Aap. Aamma tikikkiartoq. Aajuna, pappitaarluni. Ortunnguaq Geisler, Qaqortoq. Aap, Ortunnguaq Geisler. Tunuani malissuarpaa. Nangajuata sukkasuumik ingerlalluni aamma Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Aap, tassa Geislerit imminnut unammipput. Aap, apilianngilaq. Nikolaj Geisler, aamma aputiliippoq. Aap, Nikolaj Geisler apulluinnalerpoq. Tassa tikittut. Isumagineqarput. Aap, Nikolaj Geisler Qaqortuminngaanneersoq apuppoq. Siulliulluni massakkut unamminermi tikinnikuuvoq Miilu J. Frederiksen Nuuk. Tojulluni tikinnikuulluni Mikisuluk Eliassen Ilulissat. Treulluni Nilas Enoksen Nuuk. Firerulluni Hans Peter Poulsen Uummannaq. Femiulluni Kian Johansen Ilulissat. Seksiulluni Ortunnguaq Geisler Qaqortoq. Nummer syvalluni Nikolaj Geisler Qaqortoq. Tassa Miilu J. Frederiksen Nuummeersoq. Aap. Tassa unammisitsisut taakku taaguinerat malillugu. Miilu J. Frederiksen Nuumminngaanneersoq pissartanngorpoq. Nummer 2-ulluni Mikisuluk Eliassen Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 3-ulluni Nilas Enoksen Nuumminngaanneersoq. Firerulluni Hans Peter Poulsen Uummannaminngaanneersoq. Femiulluni Kian Johansen Ilulissaninngaanneersoq. Seksiulluni Ortunnguaq Geisler Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu Nikolaj Geisler nummer 7-ulluni Qaqortuminngaanneersoq. Unammilaavissorput. Aap. Taakkua apunniarnerat imminut qanittuararsuugami nalunaalaarami. Tassali putsilaarami normui takujuminaalaartaramik tikikkiartorneranni. Taamaappoq. Tulliit unammisussat tassa 10-nik 12-inik ukiullit unammisussaapput. Taanna unammiffissaa massakkut allanngortussanngorpoq. Aap. Tassa oqaluffiup ataaniit. Aap. Tassa aallassapput oqaluffiup ataaninngaanniit. Taavalu niviarsiarartai. Qeqertannguaq Avalleq. Qeqertannguaq Qeqertaq Avalleq. Avalleq, ja. Qeqertannguaq Avalleq. Taanna tikeriarlugu utissapput. Taava nukappiarartai Qeqertannguaq Avalleq kaallallugu. Tassa takinerulaartumik nukappiarartai paassapput. Taava taakkua tullinnguuttut niviarsiaqqat 10-ninngaanniit 12-inik ukiullit naatsumik parruttussat ukuupput. Qupaluna G. Reimer Ilulissat, Nivi D. Larsen Qaqortoq, Arnavaaq Egede Qaqortoq, Astrid Broberg Ilulissat, Nadia Enoksen Nuuk, taavalu Dorthea M. Frederiksen, Qaqortoq. Tassa taakku aallartussat aqqi tigumiagut malillugit taamatut tulleriinneqarput. Tassalu taakku paartussaapput Qeqertannguaq Avalleq tungaanut taavalu tikikkunikku uterlutik. Nukappiarartai takinerulaartumut paassapput tassa Qeqertannguaq Avalleq kaajallattussaagamikku avaqqullugu. Allamik pissarsiorpilaarpugut, pissarsiaraluarpugut, ataatsimi aamma pissarseqqittariaqassuugut. Nuannersorujuk Meetsiami sassueqataalluni. Tassa malunnartumik meeqqaninngaanniit mikisuninngaanniit alliartornerminni qajartornera sukkatsikkiartorpoq. Suu, taamaappoq. Angajulliuma suli sukkanerussapput. Pissanganarsiartuaaq. Aap. Aamma nuanneq. Naatsumut parrunneq aallarnerneqarmat meerannguaniit. Taamaalilluni pissanganarsiartornera. Malunnarami, pingaartumik aamma maani unammiartunut ikiuuttut. Ja. Aap, tassa aaqqissuisut nipilersorusussimapput. Qiimmassaapput. Aap. Qiimmassaassupilussuupput. Takusinnaavakka maani meerarpassuit immaqa meeqqerivimminngaanneersut aamma isiginnaariarput, tassa immaqa nuannaartorusatta takusalissuaat. Aap, ilaa. Suu, tassa. Meerarpassuit puttaqutserlutik, puttaqutsersimagunarput imaluunniit assigiimmik atisalerlutik. Massakkut tassa unammisussat tullii piareersarput. Unammisussat tulliisa piareernissaata tungaanut nipilersuutinnguamik akunniliilaartuugutta kissassaataa. Aap. Kaalera ilaa. Aap. Inunnguup sunamita appissavaa. Unammeqataasussaanngitsumik Ilulissarmiumik pissarsiorpugut ikiuutilaarsinnaasumik. Aamma Ilulissarmiunngikkaluaruniluunniit unammeqataassanngitsoq. Illi. Soorlumi isiginnalunanera inuunerit tarramut inissinniarit. Artortussagallugu inooriaaseq majuakka tummittoq. Nukinnik sipakkanik atuiffioqisoq. Soorlumi isiginnanera nunarsuit ukiorluunnialeqisoq. Artortorsimanngilaq ukiorpanni massuminnga tummassisut. Inuusukkaarsuit siuttoralugit. Utoqqasaarsuit aquttoralugit unnia inussuit oqaluttualissuit. Uumassakassat iliarsorujuk. Nunaqqassuisagooq piluarinnaqaaq kassakassat pissassalerujoq. Pissaap inussua takkissaq igeriutinnermiga. Pinnguarsuanigooq katagannaqaaq. Inuusukkaarsuaq pinnguarmiga. Ajunngilaq, uku puttaqutit malillugit aallartissuusi. Taakku. Sangullutik. Aap. Sanguallalaartussaassappat. Tassa niviarsiaqqat qulaninngaanniit aqqaneq marlunnik ukiullit naatsumik parrullutik aallaraluttualerput. Atii taagupallassavakka. Qupaluna G. Reimer Ilulissat, nummer 10-mik normulik. Nivi D. Larsen Qaqortoq, 11-mik normulik. Arnavaaq Egede Qaqortoq, 12-imik normulik. Astrid Broberg Ilulissat, 13-imik normulik. Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq 14-imik normulik, taavalu Dorthea M. Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq 19-imik normulik. Tassa taakkua Qeqertannguup Avalliup tungaanut paasissapput, taava tikikkunikku uterlutik. Aap. Avataatungaa inissalerujussuuvoq, avammuuallakkusukkussi periarfissaqarpoq, ilissinnut akornusersuutinnginnerussuusi. Tassa. Qalipallaarussi pinngitsoorasi akornusersuuttussaavusi. Tassa unammeqataasussat katillugit arfiniliupput ilaa, Kaaleeraq. Aap. Ja. Tassa aallarfissaminni inississorput. Aamma takusinnaavarput avataatungaani aqqutissaanni iluliaaloqartoq aseqqukunik. Taakkua aamma akunnisiortussaassavaat. Tassa unamminerminni aamma qanoq Uttaqut uattaq ornissinnaavarsiluunniit ukua siku akornutiginasigit, aangilaaginnarlusigit. Qanoq sanngoratsigineq aamma tassani apeqqutaassaaq. Siumuinnaajunngilaq kisianni iluliunerngit tamakku. Iluliamerngit akunnisiorlugit ingerlasariaqassapput aamma. Una timerleq Qaqortuminngaanneersoq. Uttaqutit iluannut pulaqataassuutit. Dorthea. Tassa ungalliit orninniarsigit. Ungasinnermiittut maanga sissamut maanga sissap tungaanut sarfalaarnera malunnarpoq, timmukaruusaalaarpusikut. Tassa aamma sarfaq apeqqutaasarami. Isiginnaartunut. Tassa parruttussat. Umiatsiaaq siulersortaasartoq erfalasulik taanna malittussaavaat. Piareersarput. Sila qaammariartoraluarpoq. Aap. Ajunngilaq, atii, taajulaartigit, talisi, qullartassuasi paatisilu, taaneqaraangassi. Atii taagoqqilerpaat. Taava atii taaneqartut. Siulleq. Paatertik qullartassavaat. Aima, Ilulissat. Aap, aana. Nivi D. Larsen, Qaqortoq. Qullarpai. Tulliat aamma. Arnavaaq Egede, Qaqortoq. Aap. Astrid Broberg, Ilulissat. Aap. Nadia Enoksen, Nuuk. Dorthe M. Aap. Frederiksen, Qaqortoq. Aap. Dorthe, ja. Siuallalaannguariarlusi. Aajuna umiatsiaq aappalaartulik malitassarsi taanna malinnassuarsi kaajallaffissaat tungaanut ingerlatissuaasi. Tassa uunga tungaaniippoq umiatsiaq. Siuallalaarussi. Angisuumik erfalasulik tassa taanna malissavaat. Aap. Piareersimarpasipput. Aallartilerpaat. Isaakkut siumut saariiginnarsinnaagunik malitassaagassi siumut sammerissuusi. Aap. Isaakkuluk sumut tungaanut siuttussat sanimut sammigassi. Siuttussat. Siumut saalaaritsi malittussaavaasi. Siuttussat taakkua. Aallarfissassi tungaanut. Umiatsiaq ornitassap tungaanut saaqquneqarpoq. Aap. Fem. Aap. Piareerput, aallalerput. Aallartilerpaat. Qeqertannguaq. Qeqertannguaq saaqqullugu. Timaaniippoq Puttaqut. Kaajallatassarsi. Piareerpusi aamma titartarneri takusinnaavasi aallalernissinni sumiinnersut. Piareersi. Fem. Fire, tre, to, en, aallarniaritsi. Aap, tassalu massakkut naatsumik parruttut niviarsiaqqat qulaninngaanniit 12-inik ukiullit aallarput. Tassa ilimanarpoq unammisorujussuussasut tassa ukuupput Qupaluna G. Reimer Ilulissaninngaanneersoq normu 10-mik normulik, Nivi T. Larsen Qaqortoq 11-mik normulik, Arnavaaq Egede Qaqortoq 12-mik normulik, Astrid Broberg Ilulissat 13-imik normulik, Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq 14-imik normulik, Dorthea M. Frederiksen 19-imik normulik. Milan. Aajuna inortuilaarnikuugami tikikkiartorluni unammeqataavoq. Aap, aamma nalunaarutigineqarpoq innerluutilik Milan Reimer taakkununnga unammeqataasoq. Tassa taanna normoqarpoq 150. Taanna innarluutilinni peqataalluni. Aap, immikkut taanna paartinneqartoq takusinnaavarput. Ila. Ja, tassa aasinna. Nuunnguup tungaaninngaanniit. Ja. Paartinneqarpoq. Tikiffissamut qanilliartorpoq. Aaku niviarsiaqqat qulaninngaanniit 12-inik ukiullit tassa qeqertannguup tungaanut parrulluataarput. Putsermat massakkut takusaqarpiarsinnaanngilagut. Takujuminaapput suu. Ja. Kisianni isiginnaartunut ilisimatitsissutigissavara. Aap, unammeqataasussat paarsisussallu titartarneqarneri malillugit ingerlanissaq misissoreegassarivarsi aamma nammineq. Taanna eqqumaffigilaassuarsi. Aap, tassa massakkut. Milan tikikkiartornerani qinnguserlunga misissuuvunga. Pujoq. Aap. Takusinnaalerpara massakkut. Milan Reimer Ilulissaninngaanneersoq tassa apuuffissaminut qanilliartorpoq. Tassa taanna nunami assakaasulinnik ingerlateqarpoq. Rullestolerluni ingerlateqarpoq aana. Nalilisartut nalileraangamik kingusaqattaarnermi puttasoq taanna nalilisartut atortagaat saneqqutilerpaa. Milan Reimer, startnummer 150. Tassa Milan Reimer. Niviarsiaqqani qulini 12-inik ukiulinni siulliulluni kaajallaffimmi timmu aallarpaluppoq. Dorthe M. Frederiksen Qaqortoq. Aap. Tassa. Malunnartumulu nummer 14-imik. Startnummerik Nadia Enoksen, Nuuk. Tassa Dorthe M. Frederiksen siulersortaarpaluppoq niviarsiaqqani taavalu tulleralugu Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq. Taakkua tulleriippalupput. Tassa isiginnaartunut nalunaarutigilaassuara putsernermut kisianni aaqqiissuteqarniarluta assiliisussarput piareersarpoq umiatsiaminngaanniit malinnaasussaq. Assiliisussaq. Aap. Taanna piareeriarpat. Aamma piareersarsinnaapput. Takusinnaalissavarput. Ingerlaartut sumut killinnersut. Aap, tassa normui takujuminaannermik pujoriarami. Tassa Milan sikualugit akunnisiorlugit aajuna ingerlaniarsereerpoq pakkutaqarami aamma pakkutaa akimmittarami taamaalilluni. Makku sikualugit qaangeriaramigit massakkut ingerlalluarnerulerpoq. Tassa apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Umiatsiaaraq siulersortaasoq erserpoq. Tassa ilimanarpoq nuiliivissasut aamma siulliit. Aap, niviarsiaqqat parruttut apuukkiartornerani. Aallarsarpoq. Ersingajalerput. Miilaanni apuulluinnarpoq. Innarluuteqaraluarluni pissartanngorpoq Miilaanni Reimer, Ilulissat. Aap. Nunaqqitai qiimmassaapput. Aammalu. Nuannaarlutillu. Takanna erserpoq siulliusoq. Timmut ingerlaarpoq. Aap, niviarsiaqqat. Saneqqunneqarsimanngikkuni Dorthea Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa takussavarput nikissimanersut taakku siulersortaasut Dorthea M. Frederiksen aamma Nadia Enoksen erseriarunik aaku tulleriiginnarlutik isigisinnaalerpagut, tulleriiginnarlutik apuukkiartorput. Umiatsiaaraq siulersortaasoq angisuumik erfalasulik målinut annguppoq, aaku tunuani marluk. Aap, tikiliippoq. Tulleriiginnarlutik. Siulliusoq, Dorthea Frederiksen, Qaqortoq. Aap, tassa Dorthea M. Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq siulliuvoq. Katallualaarsimavai. Startnummer 19. Tassalu apuulluinnalerluni. Apuuppoq. Aap, Nadia, aamma tikikkiartorpoq. Aap, Nadia taaka aamma tunuani tassa sungiusaasutik ingiaqatigigamikkit. Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq 14-imik normoqarpoq. Aap, tassa apuuffissaq tikilluinnarpaa sukkatsikkaluttuinnarluni. Aap. Nadia Enoksen apuuppoq. Taava tulliulluni tikikkiartorpoq. Nummer 12. Nummer 12, startnummer nummer 12, tassalu Arnavaraq Egede Qaqortoq. Nummer 12-usoq, Arnavaraq Egede Qaqortoq. Aap, Arnavaraq Egede massakkut nummer 3-ulluni apuuppoq. Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 11. Taava nummer 11. Aamma. Tikikkiartorpoq. Tulliulluni tikikkiartorpoq. Nivi T. Larsen Qaqortoq. Tassalu Nivi T. Larsen Qaqortuminngaanneersoq. Aap, tassa parruttut arfiniliupput, niviarsiaqqat qulininngaanniit 12-inik ukiullit naatsumut parruttut. Nivi T. Larsen apuutiliippoq. Aana Nivi T. Larsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 4-nngorluni apuuppoq. Aap. Taaka Putsumi erserpoq aamma tulliusoq. Tassa qinnguteqaraluarpugut takujuminaakkami. Qinngusersartorujussuuvoq. Pujoq ussikkami. Aap. Siulliulaarluni massakkut ingerlarpaluppoq Qupaluna G. Reimer Ilulissat. Ja, nummer 10. Iaqatigiinnariaavillugulu. Aamma Astrid Broberg Ilulissat. Aap, tassa apuunniuppalupput. Qupaluna G. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 10-mi normulik, taavalu Astrid Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 13-imik normulik, taakku apuunniupput. Tassa Qupaluna siulliulaarluni. Kisianni suli. Naa. Astrid Broberg Iluliaminermut. Massakkullu. Iluliaminermik akornuteqarluni kinguarpoq. Tassa Qupaluna G. Reimer apuuppoq nummer 5-inngorluni. Ilulissaninngaanneersoq. Astrid Broberg, aamma. Taava Astrid Broberg apuuffimmut tikilluinnarpoq. Nummer 5-inngorluni, nummer 6-inngorluni. Apuuppoq Astrid Broberg, Ilulissat. Taava niviarsiaqqat pereermata nukappiaqqat aallartilerput. Aap, tassa nukappiaqqat piareeqquneqarput. Taakku aqqutigissuat takineruallalaartoq qeqertannguaq kaajallallugu. Tassa nukappiaqqat. Ukuusut. Parruffia takinerulaassaaq. Malik Kleist, Nuuk. Immaqa ingerlaarfissaa takoqqila aajuna. Tassa ingerlaarfissaa aajuna. Mino Mathiassen, Tiniteqilaaq. Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Ivik Broberg, Nuuk. Simujoq Boasen, Tiniteqilaaq. Aputsiaq Broberg, Ilulissat. Sivert Korneliussen, Tiniteqilaaq. Taakkua piareeginnariarput. Tassa taakku parruttussat nukappiaqqat qulininngaanniit 12-inik ukiullit. Taagupallalaassavakka normui ilanngullugit. Malik Kleist, Nuuk, 32. Minik Schmidt, Ilulissat, 33. Mino Mathiassen, Tiniteqilaaq, 34. Angutimmarik Reimer, Ilulissat, 35. Ivik Broberg, Nuuk, 36. Simujoq Boasen, Tiniteqilaaq, 37. Aputsiaq Broberg, Ilulissat, 39. Taavalu Sivert Korneliussen, Tiniteqilaaq, nummer 40-mik normoqartoq. Tassa taakkua piareeqquneqarput. Taakku piareerlivinneranni. Aallartigissuat nukappiaqqat una aamma taanngua aallarfigineqartoq. Piareerunik tassunga inissiinnassapput qeqertannguarlu kanani. Ersigajaavittaraluarpoq kaajallattussaavaat. Tassa nukappiarartaasa qeqertannguaq avaqqullugu kaajallassavaat. Tikittussaapput. Tassa aallaliivinneranni niviarsiarartaasa angusaat taagupallalaassavakka. Tassa pissartanngorpoq niviarsiaqqani qulininngaanniit 12-inik ukiulinni Dorthe M. Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq, nummer 2-ulluni Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq, nummer 3-ulluni Arnavaraq Egede Qaqortuminngaanneersoq, 4-ulluni Nivi T. Larsen Qaqortoq, nummer 5-ulluni Qupaluna G. Reimer Ilulissat, taavalu nummer 6-ulluni Astrid Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Tassa taakku parruttut qulininngaanniit 12-inik ukiullit niviarsiaqqat taamaalillutik parrunnerminni angusaat taavagut. Taava nukappiarartaat qulininngaanniit 12-inik ukiullit aallarnissaminnut piareersarput. Pujueriartorpasippoq. Tassa qaammariartorpasippoq. Imaluunniit qaammariartorpoq. Qeqertannguaq immaqa ungasinngitsukkut ersilissaaq. Neriussaagut. Isiginnaartut soorluuna suli amerliartorujoortut. Aap, siulliit marluk piareersimallutik aajuku utaqqilereersimapput. Sinneri piareernissaat utaqqiinnarneqalerput. Aap, tassa parruteqataasussat piareeringajalerput. Aajuku takusinnaavakka ilai tuaviinnaq aallarfissap tungaanukartut. Orluuna parruttussat piareeringajanersut. Tassa isiginnaartut TV-kkut malinnaasut. Massakkut soorlu takusinnaagaat assiliisavut assi uku saqqummiussavut takuneqarpiarsinnaanngitsut. Kisianni tassa assiliisorput Pauli avalattussaassooq uku unammisut qanimut assiliisinnaajumallugit. Assiliisinnaanissaa massakkut sulissutigivarput. Aap, arfinillit piareerpasipput, marluinnaat amigaataarpasilerput. Aallarnissaanut. Tassa peqatigiiffeqatigiit ilaanni qajaq arlaliuttaramikku taamaalillutik paarlaateqqaartaramik. Kisianni takusinnaavakka taakku kingulliit marluk soorluuna aallarfissaminnut apuulluinnalersut. Ullaap tungaa aamma tassa aaqqissuisoq oqaatigillattaavaat kajumissutsimik suliaqarusussinnaasunik qujarussissallutik. Aap. Taamaattumik unammeqataanngikkaluartut aamma ikiuussinnaasut ujartorneqarput. Aap, tassa unammersuartitsilluni apeqqutaasorujussuusarput. Ikiuuttut, ikiuuttut ikippallaaraangamik. Ataaseq kisimi amigaataarpasilerpoq. Unammersuarni kipusoornissaminut qaninnerusarami. Immaqalu aamma utaqqinarsinnaasarluni. Aap. Ja. Suu. Neriunniarta ikiuukkumasut aggerumaartut, tassa aaqqissuisoq saaffigineqariaannaappunngooq. Ikiuukkusuttut assut qujanassapput. Aamma uku malinnaaffigalugu nuanneqigamik. Aap, suu. Inunnik nutaanik takujumagaanni illoqarfinni assigiinngitsunersoq maaniimmata aamma. Aap. Aamma ilaanni ilisarisimasanik naapitsinartarpoq. Qangarsuartik qanoq, takusat, nalunngisat saqqummeriataartarput. Illit aamma ukiorpassuit tassa malinnaagavit. Maluginiarpara aallakaatitseqatigiilerattali ilassillattaarneqartupilussuuvutit. Aap, tassa. Aliannaartunik. Qajartortartutoqqat tamakku siusinnerusukkut peqataasartut takkutillattaarami aamma assut alianaattarput. Naaperiataarlugit. Illoqarfinni assigiinngitsuninngaanneersut. Tassa aamma arfininngormat tikippoq. Qaanaap Kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaaqatit. Aap. Jens-Erik Amundsen. Aap. Tassa Jens-Erik aamma oqaloqatigissamaarparput. Ukua parruttut ukkatarilaariarlutigit. Aap. Suu. Ippassaq halliminngaanniit allunaariaqattaartumik aamma takujumaarpugut. Ilanngutassiaraannguaq takusaqarfigissavarput. Aamma, aap, ippassaq unnukkut oqaluffiup ataani eqqaani præmiannatsitsisoqarmat illit assiliinikuugavit taakku aamma assit takujumaarpagut. Aap. Suu. Suu, tassa massakkut parruttussat soorluuna piareerluinnalersut. Tassa nukappiaqqat naatsumik parrutissapput, qulininngaanniit 12-inik ukiullit. Piareersimarpasilerput, peqataasussat. Qeqertannguaq kaajallattussaavaat. Kuitaatungatigut. Una umiatsiaaraq malittussaavarsi. Taava aallarfissarsi puttaqutit uku marluk. Naleriitsinniassuasi timissinni avalliit kinguaallalaartuugunik. Ungasinnerugatsinnut kinguaallalaarunik. Aap, taajorsinnaavakka massakkut peqataasussat taliseq qullalaartassuaat. Malik Kleist, Nuuk. Minik Schmidt, Ilulissat. Minu Mathiassen, Tiniteqilaaq. Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Erik Broberg, Nuuk. Simujoq Boasen, Tiniteqilaaq. Aputsiaq Broberg, Ilulissat. Sivaq Korneliussen, Tiniteqilaaq. Aap, piareersimalermata, taakku avalliaarmat immooqqilaarunik, puttarutit nalaanut. Utiallalaalaarlusi. Ungalleq suli uteriallalaarlutit. Aap, kisitsilerpunga. Tassa fem, pissangassiuunermik aallertereerpaa massakkut. To, en, aallarniaritsi! Aap, tassalu aallarput ukippiaqqat quliinngaanniit 12-innut ukiullit Naan Super Hunneq. Qeqertannguaq avalleq. Avaqqullugu, avaqquteriarlugu utertussaapput aaku. Assut unammillutik aallarput. Soorlu uku naligiinniartut parruttut siulliit naligiisungaannarlutik iluliamineq saneqqullugu avammut ingerlapput. Umiatsiaq siulersortaasoq uagutsinninngaanniit aanngarpoq. Tassa suleqaterput Paolo Viili massakkut umiatsiaaqqaminngaanniit assiliilluni aallartippoq. Nunaminngaanniit assiliiunnaarluta. Imaluunniit assiliivugut soorunami kisianni umiatsiaminngaanniit assit qanimut maani malinnaaffigisinnaassavagut taakku. Nuillattaassapput. Ulrikka Mathiassen, Tiniteqilaaq. Pakkutaq Egede, Nuuk. Katja Thomsen, Ilulissat. Inaluk Broberg, Nuuk. Niviaq unissimavoq, usi napparsimagami, perusipalaaq. Taava. Ingerlarsortupilussuupput. Peqataasussaq kisimiikkami. Unammisut. Søren Biilmann. Taakku niviarsiaqqat aallaqqatigiumaarpai. Ilai uniinnarsimagamik. Aap, tassa nukappiaqqat quliinngaanniit 12-innut ukiullit parrupput. Tullinnguutissapput niviarsiaqqat 13-ingaanniit 14-inut ukiullit. Taakkunani ataaseq unissimavoq, tassa nuallussimagunarami. Taava ukua taasissakka parruteqataassapput niviarsiaqqat 13-ingaanniit 14-inut ukiullit Ulrik Mathiassen, Tiniteqilaaq, 70-imik normulik, Pakkutaq Egede, Nuuk, 73-imik normulik, Katja Thomsen, Ilulissat, 74-imik normulik, kiisalu Inaluk Broberg, Nuumminngaanneersoq, 75-imik normulik. Taava oqaatigineqarpoq aaqqissuisuninngaanniit nukappiarartai 13-ingaanniit tassa ukiullit taakkua niviarsiarartatik ilagissagaat, parruteqatigissagaat. Marluugaluarami kisianni aappaa aamma nuallulluni immaqa unissimavoq. Nukappiarartaanni parruteqataassaaq Søren Biilmann, Ilulissat, normu 99-imik taanna normoqarpoq. Tassa taakku tullinnguuttussat. Massakkut nukappiaqqat quliinngaanniit 12-inut ukiullit tassa parrupput. Maanngaanniit takusinnaanngilagut putsup iluaniimmata. Kisianni umiatsiaminngaanniit assiliisutta. Siulliugunartut malinnaaffigaat. Aap. Normui suli ungasialaaramik. Kisianni ingerlarsortupilussuupput uku. Aap. Unammisupilussuupput siulliit. Kisianni normuit takusinnaanngikkallaratsigu. Normuit oqaatigeqqissinnaavugut. Tassa nukappiaqqat qullinngaanniit aqqaneq-marlunut ukiullit parruttut Malik Kleist Nuumminngaanniit 32, Minik Schmidt Ilulissat 33, Miinu Mathiassen Tiniteqilaaq 34, Angutimmarik Reimer Ilulissat 35, Ivik Broberg Nuuk 36, Simujoq Boasen Tiniteqilaaq 37, Aputsiaq Broberg Ilulissat 39, taavalu Sivert Corneliussen Tiniteqilaaq 40-mik normulik. Tassa taakku ingerlaarput. Tassa aaqqissuisut utaqqiisaat nipilersorujorput. Umiatsiaminngaanniit assiliisup assilisaa nereqqutaarlugit soorluuna qeqertannguaq kaallakkiartoraa taakku siulliusut tulleriiginnavipput. Naak startnormui. Naak. Aap, siulliit. Takulluarsinnaanngilakka. Kaajallareersimattagu maanga allareersimapput. Kaajallareersimavaat qeqertannguaq kaajallatassaq. Takusinnaavara aamma puttaqut uujagassaq ataatsip siulliugaluarluni puttaqut uujagassaq uniormagu. Aap, tassa nummer 30. Siulliugaluarluni puttaqut uujagassaq iloqqussimagamiuk tassa kinguarpoq. Tassa Ivik Broberg Nuumminngaanneersoq. Maanga ingerlaartuni. Kaajallassimalernerminni siulliulluni maanga ingerlarpaluppoq. Angutimmarik Reimer Ilulissat. Aap, siulersortaasoq. Startnummer 35, Angutimmarik Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Tassa tungitsinnut apuuffissaminut ingerlaarpaluppoq. Tassa 36 Ivik Broberg siulersortaagaluarluni puttaqut uujagassaq uujanngitsoorsimammagu, tassa taanna kigaalaqutigalugu angutippoq. Kisianni apuuffissap tungaanut qanoq ingerlajumaarnersoq taanna apeqqutaassaaq. Pissanganassaaq. Aap, tassa erniinnannguaq ersissapput. Aamma kaajallagupaluppoq nummer 32 nummer Malik Kleist. Aap, nummer 32, Malik Kleist, Nuumminngaanneersoq aamma qeqertannguaq kaajallappallappaa apuuffissap tungaanut ingerlaarluni. Tassa imaappoq. 35 nummer Angutimmarik Reimer siulersortaasimassaaq taavalu Ivik Broberg tulliulluni. Taavalu startnummer 32 Malik Kleist. Ersilernerani malunnarpoq imminnut maliinnartut. Aap, tassa oqaatigineqarpoq taakku siulersortaasut imminnut maliinnartut. Tassa apeqqutaassaaq. Ivik siulersortinngoqqissimassanersoq. Taava nummer 2-lluni ingerlaarpaluppoq. Nummer 37-mi nummerik Simujoq Boasen Tiniteqilaaq. Siulersortumut tullinngorsimavoq Simujoq Boasen Tiniteqilaaminngaanneersoq. Aamma pingajuat takusinnaavarput ersittoq. Tassa. Aakkua tulleriinnavillutik siulersortaat tullia aammalu nummer 3 malinnaagipput. Aap, Angutimmarik aajuna siulliulluni Tunuminngaanniit qanittuaraallugu malinnaarluni tikikkiartorpoq. Tassa imminut malinnavillutik tikikkiartorput. Tassa nukappiaqqat qulininngaanniit 12-inik ukiullit. Siulersortaavoq. Aap, Angutimmarik tikilerpoq. Angutimmarik. Reimer Ilulissat. 35 nummerik. Nummer 1-iuvoq. Taavalu Simujoq Boasen Tiniteqilaaminngaanneersoq. Nummer 2-uvoq. Ivik Broberg. Ivik Broberg. Nummer 3-ulluni, apuutiliivilluni. Taavalu Ivik Broberg Nuumminngaanneersoq, startnummer 36. Apuulluinnalerpoq nummer 3-ulluni. Aap, Ivik Broberg Nuumminngaanneersoq apuuppoq nummer 3-ulluni. Aap, tassa taakku siulersortaasut pingasut malinnguaannavillutik. Sisamat apuussimalerput. Suli. Taakku siulersortaasut pingasut siuleriiginnavillugit apuupput. Suli aamma sisamat tikittussaapput. Minik Schmidt aamma apuuppoq. Aap, oqaasigineqarpoq. Tassa normua nasaata assersimagamiuk takunngitsoorneqarunarami Minik Schmidt. 33 normulik aamma apuuttoq. Nuumminngaanneersoq Malik Kleist. Aamma apuukkiartorpoq Malik Kleist, startnummer 32, Nuumminngaanneersoq. Eqqaarnikuusagut aamma tullii piareersarsinnaapput niviarsiaqqat 13-i 14-i ukiullit. Ulrikka Mathiassen, Tiniteqilaaq, Pakkutaq Egede, Nuuk, Katja Thomsen, Ilulissat, Inaluk Broberg, Nuuk, Søren Biilmann, Ilum. Malik tikikkiartuaataarpoq. Tassa massakkut apuuffissaq qanillilluinnarpaa Malik Kleistip Nuumminngaanneersup. Tullii unammisussat aamma normusi ersaritsinnialaartassuasi. Sorliit tikikkiartornersut paasisinnaalernerussuagut. Takujuminaalaartaramik. Tassa massakkut Malik Kleist Nuumminngaanneersoq apuuppoq. Apuutereerpoq nummer 35. Nummer 34 normulik aamma apuukkiartorpoq nummer 5-iulluni. Minu Mathiassen, Tiniteqilaaq. Aap, oqaatigineqarpoq Miinu Mathiassen Tiniteqilaaminngaanneersoq. 34 normulik aamma apuukkiartortoq. Miinu Mathiassen, Tiniteqilaaq. Tikkiartuaataarpoq. Uku isiginnaartut imaluunniit kiuttut unammisussallu apuuttarfimmut tassunga assiunnaversaalaartassuusi. Aap. Tassa. Aamma takusinnaavarput Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanniit nummer 39 normulik apuukkiartortoq. Aallarsarluni. Aap, Aputsiaq. Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Aamma apuulluinnalerpoq. Tassa sioqqutilaarlugu taanna Tiniteqilaaminngaanneersoq Miinu Mathiassen apuunnikuuvoq. Taava massakkut apuutilerpoq Aputsiaq Broberg Ilulissat. Qaannat unammeqataanngitsut illuarsimaalaartassapput. Ajunngilaq apuutinnera Aputsiaq. Tamaana. Aap, apuuppoq. Niviarsiaqqat piareersimasussat inissitsitiinnariaapput. Tassa takusinnaasakka malillugit massakkut suli putsilaarami. Kisianni umiatsiaminngaanniit assiliisoqaleriarmat soorlu qanimut isigisinnaaleriartorigut ilaa. Aap. Suu. Tassa YouTube-ikkut isiginnaartorpaalussuupput aamma malinnaasut. Aap. Taamaattumik qaannamut unammersuarneq Ilulissani ingerlanneqartoq soqutigineqarluarpoq. Aap, unammisut aamma unammisartut akuilisaat kitigassaaqqasussaavoq, kitigaqqasussaavoq, kitigassaaqqanani, kitigassaarsimaguni unamminerminngaanniit peqataasinnaaginnartinneqartarpoq. Akuilittasi nakkutigeqqissaartassuasi. Tassa aaqqissuisuninngaanniit erseqqissarneqarpoq. Parruttut tassa pinngitsooratik akuilisaqartussaapput. Tassa ameq qaannap paavanut aalajangerlugu qajannaagaq. Tassa taanna pingaaruteqartorujussuugami. Tassa soorlu angallatit sukkalisaarlugit saneqquteriataassagaluarpata, malliortitsinerani malik qaannap iluanut isaannginniassammat tassa akuilisaqartarput malli imminnginniassammassuk qaannap paavatigut, qajaq immatsillugu taanna isumannaallisaammi normut tunngatillugu tassa pinngitsoorani akuilisaqartussaapput. Taannalu qaannap paavanut aalajangerneqartussaalluni kitigaarlugu taama taaneqartarpoq. Kitigaassaartooqqaguni tassa katassimaguni unamminermi tunuartitaassaaq. Immaqa uku unammisussat tulliisa ingerlaarfissaat takulaartuugutsigu tassa. Aap. Tassa uani uku parruttuni. Niviarsiaqqat. Kingulliulluni ingerlasoq Sivert Corneliussen Tinus Qilaaminngaanneersoq taanna utaqqineqarpoq tassa ingerlarujoorpoq massakkut. Taava tullinnguuttussaassapput. Niviarsiaqqat aamma nukappiarartaa ilaassaaq aamma tassani. Aap. Niviarsiaqqat. Nukappiaqqani taakku ataasinnaavoq ilaa. Ataasinnaagami nukappiaqqani peqataajussaq. Unammisassaraluaq pisinnaajunnaarsimagami peqqinnikuulluni. Tassa nukappiaqqani Søren Biilmann ilaasussaavoq. Aap, Ilulissaninngaanniit. Ja. Startnummer 99. Taava niviarsiarartai taagorsinnaavagut normui ilannguttarlugit. Tassa Niviaq A. Knudsen Qaqortoq 65. Ulrikka Mathiassen Tinus Qilaaq 70. Pakkutaq Egede Nuuk 73. Katja Thomsen Ilulissat 74. Inaluk Broberg Nuuk 75. Tassa taakku niviarsiarartaapput 13-inngaanniit 14 ukiullit naatsigut parrunnerat. Taavalu parruffissaat. Tassa nukappiaqqat niviarsiaqqallu parruffissaat assigiinnginnamik kisianni sorleq. Qani aamma peqataasussaq ilaasussaavoq aamma piareersimavoq, kisimiikkami unammisussani niviarsiaqqat ingerlaqatigissuai Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq. Parruffissaq sorleq parruffigissaneraat qanoq aalajangersimassanerput aaqqissuisut. Inummi ataatsimi amigaateqalaarpugut umiatsiami sissueqataasussamik. Suu, tassa nukappiaqqani ingerlaarfissaq allaanerugami qeqertaaverleq avaqqullugu ilaa. Aap. Taava, Aap, pissarsereersimavugut, torrak, taamatut. Tassa paasitinneqarpugut nukappiaraq ataaseq peqataasussaq kisimiimmat. Paasinialaassuarput nukappiaqqap peqataasussap ingerlaarfissaa qanoq. Aap, kingulliulluni. Piareerluni avammukarpoq, sinneri utaqqipput. Aallartitsinissamut. Ukua ataatsimoortiinnassagamikkit taamaasillugit. Piareeriannanngorput atii, taajulerpakka, paatitik qullalaartassuaat, taaneqaraangamik. Una atussavaat. Niviarsiaqqani 13-i 14-i ukiullit. Unaguutussaq. Aallartussat. Ulrikka Mathiassen, Tinite Qilaaq. Tassa niviarsiaqqat. Aap. Ingerlaarfissaat tassa qeqertaq tunorleq avaqqullugu ingerlaarfissaat aamma nukappiaqqani peqataasussap ataasituaasup aamma ingerlaarfissaa paasitinneqarpugut. Aap. Paatisi qullalaartassuasi taaneqaraangassi. Katja. Suu, tassa aana assikkut nuisinneqarpoq. Nukappiaqqat niviarsiaqqallu ingerlaarfissaat. Tassa umiatsiaq takanna apalaartunik erfanasunik malissuarsi. Qeqertannguaq avannarleq kaajallattussaavarsi. Umiatsiaq malinnassuarsi. Siuallalaalaartusi peqataasussat uqilliit. Piareeriarussi, femmimiik ammut kisitsissuunga. Aap, piareeqqasilerput. Piareeriinnarsi. Fem, fire, tre, to, aallarniaritsi. Aap, tassa niviarsiaqqat 13-i 14-i ukiullit naatsigut parrullutik aallarput. Sukkalisaavillutik aajuku siulliit. aallarput, tassa nukappiarartaqarpoq aamma Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq aamma unammeqataavoq. Siulliit marluk aamma niviarsiaqqani ingerlaqatigiinnarlutik. Aap, tassa Iluliaq Avisitsinniittoq saneqqullugu niviarsiarartai ingerlaarput. Aana takusinnaavarput aamma Søren Biilmann. Nukappiarartaat Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq siulersortaasoq. Ingerlalluataarpoq aamma Iluliarmiugami nalussannginnamiuk sikualivik akornisigut ingerlaarnissani sungiusimassagamiuk. Sungiusimassagamiuk, ila. Aap. Tulliullutik inuusuttuaqqat. Tassa qujanavik massakkut umiatsiaminngaanniit assiliisoqaleratta. Taamaalillutik isiginnaartut malinnaaffigisinnaanngorpaat uku ingerlaartut sumut killinnersut. Aqqutissartik misissorsinnaavaat sukkuussanerlutik piareersaatigalutik. Søren Biilmann ingerlaarluartorsuuvoq aajuna. Aap. Ilulianuit uiartertarlugit taanna sungiusimarpasivillugu immaqa taamaattukkut ingerlaarnissaq. Aap, tassa. Uani umiatsiaminngaanniit assilisami Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq ingerlarsorpoq. Siulersortaalluni. Niviarsiarartaani Kerleq siulliusimassanerpoq. Takusinnaannginnatsigu uani. Immaqa nakkutilliisut raatiukkut nalunaarutigisinnaassagaluarpaat. Immaqami raatiuarannguarpoq ikikkutsigu ilaa. Aap. Soorlu qaammariartortut Ilulissat. Aamma ippernami takuvunga tassa. Ja. Silagissilersimavoq. Ippernannguit iluaqutaapput. Qujanaqaaq ippernarsariaammik nassaarama kisianni soorlu sungiutipajaalersimallugu immaqalu oqajaartoorpunga. Aap, tassa qaammariartuinnarpoq. Ualimut seqinnilissaaq. Tassa takusinnaavara KNR-ip YouTube-iata aallakaatitsineranit inuppaalussuit malinnaapput. Takusinnaasakka malillugu 100 isiginnaarput. Tassa. Aap. Qassiit? 100. Aap. Kakkaak. Tassa Ilulissani qaannamut unammersuarneq soqutigineqarpoq. Soorlu illit Kaaleeraq Danmarkimi nuunnikuuvutit. Aap. Kisianni taamaakkaluartoq ukiorpassuit illit unammersuartoqassatillugu najuuttaravit, tassa suna tamaat kaasarfimmiorivat isaasalerlugu. Danmarkimiilerneri qanoq ippa? Tassa ilinniarnermi nalaani Danmarkimiittaarnikuugama katillugu ukiut arlallit sungiusimavara. Taamaattumik allannguuteqarpallaanngilaq. Una pingaartuuvoq inuiaqatigiinnut akuliulluni tassami. Nalinginnaasumik inuerusukkaanni akuliulluinnartariaqarpoq. Qanormi sinnarpa illiulluni soorlu qaannamut unammersuartoqassatillugu taamatut aggersarneqartarnerit soorlu ataqqinaammik ilaasortaavutit. Tassa ukiorpassuit malinnaajuaravit. Aap. Tassa taanna nuannersorujussuuvoq aamma periarfissinneqartarama najuunnissannut. Taamaattumik taanna qutsatigissavara. Taavalu aamma soorunami misilittakkakka tunniunniarsarisarpakka. Tassa qaannat kattuffiat aamma malittarisassai illit aamma kaasarfimmioraatit. Taakku malittarisassat. Aap. Tassa malittarisassat taakkua ukiut ingerlaneranni naleqquttunngorsartarput soorlu misilittakkat najoqqutaralugit pitsanngoriartuaartillugit. Taamaattumik uninngaannartoqanngilaq. Taakkua unammersuarnermi malittarisassat uagut kalaallit namminneqqaninngaanniit pilersitarigatsigit. Taamaattumik neqaatsumik ingerlassagaanni naleqquttunngorsartariaqarami. Tassa Søren Biilmann parruttut nukappiarartaat siulersortaalluni soorluuna qanilliartorpaluttoq maanga apuuffissamut tassa. Ersarpoq. Parruttut qeqertannguaq timerleq uiarlugu. Ilaa taamaappoq, suu, takulaarlugu. Ja. Tassa issiavitsinninngaanniit ersarpoq. Aap. Aasinna. Tassa maanngaanniit oqaluffiup ataaninngaanniit aallarunik qeqertannguup tunorliup tungaanut, tassa taanna Vivi Falkip, Hotel Vivi Falk ataaniittoq. Tassa taanna uiariarlugu maanga nuunnguaq avaqqullugu oqaluffiup ataanut apuutissapput. Tassa siulersortaasoq angallat erfalasulik. Takusinnaavarput taavalu tununnguaniissaaq Søren Biilmann. Kina niviarsiaqqani siulliulluni ingerlaarnersoq. Aap, tassa aajuna takusinnaavara uanga, takusinnaalerpara nukappiarartaat Søren Biilmann uuma angallatip erfalasullip tunuata tunginnguani ingerlaarpoq sukkalisaavilluni. Tassa taanna kisimiikkami tassa pissartanngoreerpoq. Ja. Issiaffitsinni ersinngikkaluarpoq kisianni Søren Biilmanniuvoq. Ja. Aap. Ingerlalluataaqaluni aana apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Ingerlaarpaluppoq niviarsiaqqani siulliusut. Iaqatigiippalupput. Aap, oqaatigineqarpoq niviarsiaqqani siulliusut marluk igiaqatigiittut. Pakkutaq. Ulrik Mathiassenilu Tinitseqilaanngaanniit igiaqatigiinnariallutik. Aap. Siulersortaasut marluk Pakkutaq Egede Nuumminngaanniit aammalu Ulrik Mathiassen Tinitseqilaaminngaanneersoq. Taakkua ingerlaqatigiippalupput nukappiarartaat Søren Biilmann massakkut apuulluinnarpoq. Apuullunilu. Paatini. Paatini qullarpai. Tassa pissartanngorpoq nukappiaqqani. 13-ingaanniit 14 ukiulinni. Søren Biilmann Ilulissat. Taava takusinnaalerpagut aamma niviarsiaqqani siulersortaasut tassaasut Pakkutaq Egede Nuumminngaanniit aammalu Ulrik Mathiassen Tinitseqilaaminngaanniit. Kerlermi taava apuuteqqaassava tassa nukeqarneq ilimanarpoq. Siullinngussasoq unammisorujussuupput. Tassa. Suli iaqatigiippasipput. Pissanganarpoq qanoq apuutissanersut. Simaat tungaaninngaanniit qiimmassaapput. Suli iaqatigiipputik apuukkiartorput. Unammisorujussuupput, soorluuna aappaa siualaartoq. Taava. Suli tassa. Aap. Iaqatigiipput. Nummer 70. Taava. 70. Naa, tassa Ulrik. Ta. Simaat atortussaavoq. Nummer 70 apuppoq siulliulluni. Aap. Ulrik Mathiassen Tiniteqilaaq pissartanngorpoq. Nummer 20-ulluni Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq. Tassa taakku apuunniukkamik 74, nummer nuannerluinnartumik 74. Pissanganartumik apuupput. Taavalu massakkut nummer 3-nngussalluni apuukkiartorpoq. Katja Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Aap, Katja Thomsen Ilulissaninngaanniit. Ingerlalluartumiussuulluni apuukkiartorpoq. Aap, ingerlalluarluni aana apuuffissamut ingerlaarpoq. Katja Thomsen Ilulissat nummer 3-nngorpoq. Aap. Nummer 75. Taavalu qinngutinik takusinnaavarput. Startnummer 75. Inaluk Broberg Nuumminngaanneersoq. Taakku pereerpata tullia aallartittussat tassa piareersariaannapput. Tassa una Inaluk Broberg tikeriarpat, tassa nummer 4-lluni apuukkuni nummer 4-nngussaaq. Tassa taakku parruteqatigiit naammassissapput. Tassa nukappiarartaat Søren Biilmann kisimiikkami tassa siulliulluni apuunnikuuvoq. Tassa niviarsiaqqani apuuttussaq kingulleq nummer 4-nngorluni Inaluk Broberg Nuumminngaanneersoq massakkut apuuppoq. Aap, taamaalilluni niviarsiaqqat 13-it 14-it ukiullit aammalu nukappiaqqat 13-it 14-it ukiulinni naatsigut parrunneq. Tassa naammassivoq. Tullinnguupput. Inuusuttuaqqat, inuusuttut 15-it 17-it ukiullit. Ukuusut, Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat, Vivi Kleist Qaqortoq, Vivi Jessen Sisimiut, Ria Josefsen Nuuk. Aap, tassa taakku arnat inuusuttuaqqat 15-it 17-it ukiullit sisamat parrullutik unammisussaapput. Ukuusut Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat 66-imik normulik, Vivi Kleist Qaqortoq 68-imik normulik, Nivi Jensen Sisimiut 72-imik normulik, kiisalu Ria Josefsen Nuumminngaanniit 92-imik normulik. Nukappiaraq imaluunniit angutitai, angutit inuusuttuaqqat tassani parruttussat to, fire, seks arfiniliupput. Taagorumaarpagut aamma taakkua ukua arnartaat arnat inuusuttuaqqat apuuteriarpata angutitai aallartussaassapput. Takusinnaassatsitut pujuariartuaalerpoq. Avatitsinni iluliaminaaluit aammalu Ilulissat anginerit erseriartuinnarput aamma qeqertannguaq avatitsinniittoq aamma takusinnaalerparput. Tassa ungasiami aamma Putsup qulaatigut iluliarsuup qummut Noah ersilerpoq. Putsuminngaanniit tassa tupinnarpoq isiginnaarlugit. Pujoq qulaani Iluliaminersuaq. Tassa arnat inuusuttuaqqat parruttussat massakkut piareersarput. Tassa oqarnitsitut malittariassani piumasaavoq Akuilisaq kalaallit periusaa malillugu sanaajusimasoq atorneqassasoq. Aammalu qaannap paavanut kitigaarluarneqassasoq katassinnaajunnaarlugu. Tassa taanna pinngitsaaliissutaavoq. Kitigaartoorsimagunik unamminermi peersitaajussaq imaluunniit unamminerat atorunnaartussaavoq. Tassa taanna isumannaalissanermut tunngammat sakkortuumik piumasaavoq. Imaluunniit piumasaqaataavoq. Tassa oqarnittut unammisut utoqqaliartornera malillugu parruttut sukkatsikkiartuinnarput. Sukkatsikkiartuinnartarput. Parruffik talliartoraluartoq kisianni parruttut sukkatsikkiartorneranni sivisuallaarneq ajorpoq taamatut parrunneq. Una aamma naatsimut parrunnerummat tassa naatsimut parrulluni nukiit sapinngisamik parrunni tamaat nukiit nukkiortinneqartarput ingerlalluarniarluni.